burya abarundi barazinukira gukora. Abarundi bose umusazi bakora ari aratarataza twise umuntu aratarataza nta udatarataza. Mugabo environnement no kuvuga umuka mu by'ubutunzi macroeconomique des affaires ikimezuku biragoye cyane. Nkuko mubizi igihugu carihaye ihangiro yuko cyo cyashikiye iterambere mu 2040 na 2060 mwijanye parseme rero twihaye gukurikirana ingene ibijanye n'ubutunzi n'intwari bereye biriko biragenda kugira turaye ko ryahangiro dutera turishikira. Niyo ntumbero y'uno munsi tuzokaba tukoze turagira ico bita umwihwezo turavye ibiriko birahogwa n'ingaruka biriko birazana. Ubwa mbere mu by'ubutunzi twovuga ngo iki twovuga yuko ati muri amezi ane ya mbere uravye mu 12 ku mwaka uheze tuvuga yuko vyagaragaye yuko ikibazo c'ibiciro cyagumye gihanza abarundi. Uravye urugero rw'ibiciro rwo gushikizwa ni banki nkuru y'igihugu kwa 40% taux d'inflation yegereza 40% ni runini cyane. Uravye no mwaka uheze mu 2024 ibiciro vy'ibiribwa vyagumye biri hejuru cyane biragaragara n'ibindi bidanozo byinshi. Ikindi cigaragaje nibijanye na nico twokwita igihengeri mu bijanye dushorera hanze n'ibyo twinjiza mu gihugu. Uravye ibyo dushorera hanze ikawa ntiyashoboye gushoka neza biragaragara. Kibazo umuntu yokibaza muri odeka. Hanyuma ikindi naco nuko gushika n'ubu tugifise ikibazo c'ingene amadovize ava muri izo nzahabu canke ubutari bushorerwa hanze yinjira mu gihugu, traçabilité des minéraux. Ikindi cagaragaye nuko ibyo twe dukura hanze importation navyo bitera bigabanuka kumbure kubera uburyo bwo kubigura hanze nabwo nyene bugabanuka. Ubwira gatatu nuko ibijanye n'amafaranga y'agaciro vyagumye hari kibazo. Itandukanye n'amafaranga y'agaciro igiciro ku isoko izwi no ku isoko isa kwitazwi kiguma ari umurengera bikabangamira ubutunzi bw'igihugu na cyane cyane abashorera ibintu hanze. Ndetse n'ingingo ibanye nkuru y'igihugu gusubira gushikiriza igira kama banki y'ubudandaji asubiza amafaranga y'agaciro y'amashira hamwe z'amakungu nani mashira hamwe yongaha mu gihugu gwasubire mu ibanye nkuru y'igihugu canka ayavuye mu badanaza bashoreye ibintu hanze nk'ikawa. Twova ko ari nko gusubira inyuma uravye aho twari tugeze mu bijanye n'amafaranga y'agaciro. Kijanye n'amadeni tumaze wera ku madeni ya 52% y'umwimbu w'igihugu 52% du PIB abari karaba umurengero yandetema. Kandi uravye muri budget ejo bundi uravye igihe abaye revyo budgetaire igihe abaye isubirwa mu y'amafaranga ikoresha byaragaragaye yuko ibikorwa bijanye no kugwiza umwimbu ugenda biravamo nivyo bigabanuka cyane kandi amadeni ideni ribandanya igiyongera. Hanyuma ikindi kigaragara cagaragaye ni crise de l'énergie amasoko ntangaguvu. Ikibazo c'ibitoro ahubwo cyarakomeye cyane muri amezi ane usumba mu mpera zo 12 ngira n'ibintu byagiye biragaragara. Ikibazo c'igitoro cyaraduhanze cyane kirabangamira igiterambere kirabangamira abantu bakuri ibiyunguruza abantu bakora imyuga itandukanye. Ibijanye n'umuyaga nkuba naho nyene icikagurika nayo nyene yarabangamiye cyane ibijanye n'ubutunzi. Tutibagiye rero ibijanye n'ibinyobwa ivyo vya barabishira hamwe barudi n'ibindi sukari n'ibindi. Kubijanye rero n'intwaro ibereye tuvuga tuti intwaro ibereye yari kuzishikira kugira iryo terambere rishoboke. Nkijya mbona kazoza gushika ubu iracanditse umengo ni nk'ikintu c'igitabo canditse kirimo ivyifuzo. Mugabo harabuze neza ibitabo bita cadre opérationnel byerekana modele none dushaka gushika kuri iryo hangiro gute nibiki twashize imbere hatangura iki hazokurikira iki mu mareforme mu bimahinduka duhera kuki tugasubira kuki tuvuga ibyo twifuza gushikako
tutabona neza ingene bigenda ku munsi nakashizwe kinaka yokora iki, iyo mvuna kazozi irashobora kutubandanya iba nk'icifuzo gusa, ugasanga tuguma tuyivuga nk'icivugo. Ibijanye no kugwanya igiturire twovuga tuti harabaye intambwe, kubera tuvuga tuti harabaye umwihweze jo bundi wa leta wo gushaka gushiraho igitabo cyo kwita stratégie nationale de lutte contre la corruption. Twari twabisavye cerekana intumbero leta yofata kugira igwanye igiturire, ngabo naco nyene ingamba zikomakomeye ntizirafatwa, kuko urabona twumva ibintu byunyuze mu kiga ca leta, mugabo ubona ko bidakurikiranwa bihagije. Neje bundi mukuru yaravuze n'ibitoro ngo muri ngo byanyurujwe muri kigo byayobwe byinjiye, mugabo kabona neza yuko hagati zitakurikira canke bakidoga hariya na hariya mu bijanye n'amafaranga, ingene amafaranga leta akoreshwa, mugabo ukabona neza ibyo kugwanya turi ko bitarafata intumbero. Ibijanye na environnement des affaires, ingene twashobora gukorana na leta, naho nyene turiko turavuga ko ikijanye na environnement des affaires, umwuka mwiza mu by'ubutunzi twofata kwa gufata ingingo no gukora mu muco kandi bakorwa bikurikije ibintu bikurikiza amategeko. Twovuga nk'ibijanye n'iyo soko yahiye, uravye nk'ingene jo bundi bavuze ngo barayihaye abantu, ingene biriko biragenda ubona ko bitari mu muco ugaragara, amakontra atagaragara. Umushikiranganje wa mbere akagenda akava mu zimbiyo biri n'ibiki mu nama nshinga amateka, uri isoko nk'irya ni igikwa remezo gikomeye cyane. Bijanye n'amashirahamwe ya leta ariko arahungabana rentuze za entreprise publique, ntivyafashe intumbero ikwiye kugira bayaganagura. Urabona nk'ishyirahamwe Sosumo naryo nyene ntiryafashe intumbero uko abantu bavyifuza. Hanyuma rero ibijanye no gufashanya n'ibindi bihugu, twovuga yuko turavyana mperuka kwa mu 12 harakwiye kuba kugira ivyazwe umusaruro, kuko abantu baraje baravuga, mugabo harakwiye kubona, kuko uravye amafaranga yinjira mu bijanye n'abaguza tunguze amafaranga mu Burundi baracari bake, turi nyuma cyane muri akarere. Hanyuma ikindi naco uravye no mu mfasha zari zemewe mu ntego y'amafaranga leta ikoresha, umwaka uheze urabona neza yuko ayo mafaranga atabonetse. Urabona neza ko amafaranga atabonetse, kandi ace bigira ingaruka ku bijanye n'amafaranga y'agaciro. Hanyuma ikindi naco ibiganiro byari hagati ya leta y'u Burundi n'ikigo mpuzamakungu FM, urabona vyaciye bihagarara. Ivyo navyo byaragize ingaruka ku bijanye na reforme budgetaire y'amafaranga leta ikoresha. Twavuga cane ko kuyongera ivy'umuco mu gutegura integuro, ngako twumva yuko umushikiranganje w'ika ca leta yo yagiye mu nama nshinga amateka ho hari akarusho gutabona kwerekana integuro hakiri kare, mugabo nuko umengo iyo nteguro yo bigiye isa niyamaze kwemeza, mugabo abantu batabanje kuza barabazwa kugira babo baterere bamenye ibirimwe muri iyo nteguro. Abantu haze barabona integuro amafaranga ikoresha vyamaze guhera, mwita transparence budgetaire, no gufata ingingo zikomeye kugira gutoza amafaranga leta ikoreshwa bigaragara. Ujya sentare icungira amatungo ya leta Cour des comptes ikaronka ubushobozi mu mategeko no mu buryo. Ikindi ni budget programme urabona nayo nyene ntirikirazana umwimbo uko tuvyifuza, kumiteba iteba ingingo zaza gufatwa nko gushiraho abashikiranganje baza kusigura imigambi yabo, kugira ba ordinateur bitaguma ku mushikiranganje wa cyane, byose ntibirahinduka. Ningene bigenda birakurikiranwa. Barumutse je bundi ko ari umushikiranganje wa mbere yagiye akusanga avuze ati sinzi ntarakana kavuze ngo abaraji barabara kuri pava, mugabo bitakoze. Ahantu bamwe budget programme abantu bategeza kuba bariko barakurikirana ivyo bintu, ma ministere n'ibiki, ibintu vyerekana akagihaze. Mu kindi naco no kuvuga tuti kumenya yuko mu bijanye n'intwari ibereye turimirije amatora, ni processus electoral irafise icizana ku vy'ubutunzi. Amatora turimwe nuko aba amatora meza atagumaja gutandukanya abarundi, ko harabaye imyidogo mu minsi yahera itavuga rumwe na itavuga yuko bakumirwa bagira gute. Ivyo rero ko yatwimije n'andi matora mu 2027 no kwama leta igavye aya matora ntazaraza asubiza inyuma, gusubiza hamwe ko abarundi stabilité politique bigenda biratuma n'ishusho y'igihugu isubira inyuma.
mu byo rero dusaba recommandation twamusaba yuko leta yorayo ico bita stabilité politique, umuka mwiza muri politique. Aya matora yo 2025 na 2027 ntabara yatandukanya barundi umengo arakumira bamwe arasubira abandi, ivyo ni bya biri biguma bituma abantu bagira ugasanga kuri umuco tarimwo kumbure abotegeza kujimbira isore kubaraja imbere. Ibijanye no gwanya igiturire nakafatwa ingingo zibereye. Hanyuma iyo strategie nationale turasabye yuko yojaho, hanyuma abantu bakigishwa kandi kagirwa n'ibisata bigaragara yuko leta ishaka kugira ishaka kugwanya aho karanda. Ibijanye naho rero n'amafaranga leta ikoresha dusaba ko ho kwihutirwa kuje ico bita igitabo cerekana amareforme amahinduka mu bijanye n'ingene leta ikoresha amafaranga. Ibyo bitabaye ntigikunda. Igisata c'ubutare icyo kirazana umusaruro, ibintu bigaragara. Igisata c'ikawa yaragiye mu minwe ya Odeka, nivyo umugabo wikorara bigene bikogwa abaja kubikontora basubiragira gutona yuko habuze ico tokwita uburongozi, leadership ibishoboye ivyumva. Haracari hagahaza uravye umwimbu dufise kubijanye no gushora ikawa hanze. Tutibagiye rero ibi vya leta by'ubutare, ubutare dusaba yuko leta yovamwa politiki. Ibi byuko usanga amategeko ategurwa hanyuma hageze kubikora ugasanga leta ikoreje politiki, ugasanga n'amasoko ntibamenye inyo yaciye. Kinje kibangabi no kutinjira muri yayitiye kugira leta igaragaze gushaka kuraba mu muco. Cyo gituma dusaba rero yuko leta yo kwinjira muri kije kigo mpuzamakungu itiye igaragaze neza yuko ishaka gukora mu mujanye n'ubutare. Hanyuma rero tukadusaba yuko hoba nico bita reforme macroeconomique. Ni kuvuga iki? Ni kuvuga amahinduka mu by'ubutunzi. Igihugu ntisha kuzovaho kiri izi ngorane zo kuvuna amafaranga ku buryo butandukanye zikimeze gutya, ibijanye na politique budgetaire bikimeze gutya, ibijanye n'ingene ibijanye by'ibiciro bikimeze gutya, ntibishoboka. Kuko iyi taux d'inflation nawe ngo umwimbu wiyongera nk'ibava ngo taux de croissance ngo 3%, unaretse ko n'abarundi biyongera hafi 3%, uwo mwimbu watacumengo uragaragaje mu iterambere. Muri ico gihe ucusanga niyo inflation donc ibiciro biduga bituma iyo croissance ukugwiza mwimbu ataco bishitseko. Le taux d'inflation ni la croissance économique. Hanyuma ari hagwize gufashanya n'ibindi bihugu, ico turabe neza ko kibandanya kigira twara tugikorerako ingene twogwiza abagenzi, twogwiza gukora mu cyo amafaranga yinjire muri iki gihugu. Tukahandiho atamahera y'abagwiza tunga yinjiye muri iki gihugu, investissement direct étranger, atagufashanya n'ibindi bihugu n'amashira mpuzamakungu n'ibihugu, bishobora kutugora kuvaho turi. Urabona n'ubunyi nijo bundi twanabaye twumvise nk'igihugu c'Ubuholande gishira Uburundi mu ambasade 5 kigiye kugara ku isi. Bagiye kugara ambasade 5, ambasade y'Uburundi barayishizemo. Tunaritse rero nibi dufatira hamwe vy'abanyamerika bavyafashwe n'ingingo n'izindi. Hanyuma haboneka ijya vision, document de vision opérationnelle, no kuvuga igitabo cerekana ijya vision ntigume uvuga usanga intu vision gusa itari kerekana neza mu gisata kimwe kimwe dushaka kuja ibyo tuzoshira imbere. Ngana turi gusangwa harimo ngo amapiriya yangu, harimo iki ngo harimo inkingizi, abantu batariko barabona iyo bitera bije. Nabyo rero bitambira amazi afere rero ingene abagwiza tunga bo koroherezwa, abashorera ibintu hanze boroherezwe. Irivunja rikimeze gutya ritandukanye, abantu bashorera hanze biragora. Biragora cyane. Donc haracari ibintu biboshe ingene ubutunzi bw'igihugu bwose. Haracari ibintu biboshe. Kandi izo initiative ziba ziriko ziraba kuvuga ngo abantu burya abarundi barazindukira gukora. Abarundi bose umusanze bakora ari aratarataza, twise umuntu aratarataza nta udatarataza. Mugabo environnement no kuvuga umuka mu by'ubutunzi macroeconomique des affaires ikimezuku biragoye cyane.
abarundi bari bakora turuva ngo za paeje hariya kandi turabishikira mugabo no kuvuga umuka kimeze uko kugira ushorera ibintu hanze kugira ugire gute ni ibintu byinshi biboshe ico giturugene kizokugora uzobanza kugira kwiyunguruza kugira gute ni ibintu biboshe cyane dutera kamu leta yuko robyo kucari nje gitwa tugiye turabikurikira kugira turabe yuko hagana harafatwa ingingo zituma dutera tuje imbere nando tubigumye muku umengo vyacitse bisanzwe niho rebe yabitera ikibazo ubimaze kuvyita bisanzwe abantu ntibicaze iki ni kibazo turabe nyine tugikura mu nzira kiza gicika ikibazo gusumba